Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الفاتحة إلى حضرة النبي المصطفى والشفيع المرتضى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأزواجه وذريته وأهل بيته أجمعين وأرواح الأنبياء والمرسلين والصحابة والقرابة والتابعين وجميع العلماء العاملين والأولياء والصالحين والشهداء والصديقين والخلفاء الراشدين والأئمة الأربعة المجتهدين ومشايخ الصوفية المحققين وجميع مشايخنا ومعلمينا في الدين وآبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وأعمامنا وعماتنا وأخوالنا وخالاتنا وأقاربنا وأحبابنا ومن أحسن وأحب إلينا أو له حقوق علينا، وخصوصا إلى مصنف هذا الكتاب الشيخ محمد نووي بن عمر الجاوي، وحضرة الشيخ شهاب الدين أحمد بن حجر العسقلاني، أصولهم، أصول أصولهما وفروع فروعهم وذرياتهم، أن الله يعلي درجاتهم في الجنة ويقدس أرواحهم وينور ضريحهم ويعيد علينا وعلى أولادنا وعلى ذرياتنا وعلى أزواجنا وعلى من أوصانا واستوصانا بالدعاء من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة بسر أسرار الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatus tsalisah asyarah, adapun maqalah yang ke-13. Qila, dikatakan oleh ulama, hammul arifi, adapun cita-citanya atau keinginannya orang yang kenal kepada Allah, as-sana'u, ialah semata-mata memuji Allah. Ai, artinya, muradul arifi billah, adapun yang dikehendaki oleh orang yang kenal kepada Allah, as-sana'u, ialah memuji, alallahi ta'ala, atas Allah Ta'ala, bijamili sifatihi, dengan bagusnya sifat-sifat Allah. Wa hammuz zahid, adapun keinginan orang yang zuhud, ad-du'a'u, ialah berdoa. Ai, artinya, muradul mu'ridi aniz zaidi ala qadril hajati minad dunya. Muradu, adapun keinginan, al-mu'ridi, orang yang berpaling, aniz zaidi, dari yang bertambah, ala qadril hajah, atas sekedar kebutuhan, minad dunya, dari dunia, biqalbihi, di hatinya, mu'rid, ad-du'a'u, ialah berdoa, wa huwa, adapun doa, At-tadarru' ialah Tadarru' nèka merendahkan diri. At-tadarru' merendahkan diri ilallahi ta'ala, kepada Allah Ta'ala. Bisu'ali ma, dengan memohon sesuatu, indahu, di sisi Allah, minal khair, dari kebaikan. Li'annal arifa rabbahu, li'anna hammal arifi rabbahu, karena sesungguhnya keinginan orang yang kenal rabbahu, kepada Tuhannya, arif. Maaf, li'anna hammal arifi, karena sesungguhnya keinginan orang yang kenal kepada Allah, rabbuhu, ialah semata-mata Tuhannya arif. La thawabu, bukan pahala, walal jannah, dan bukan sorga. Wa hammuz zahid, adapun keinginannya orang yang zuhud, nafsuhu, ialah dirinya, dirinya zuhud, zahid. Ai, artinya, manfaatu nafsihi, kemanfaatan dirinya zahid, minas thawab, dari pahala, wal jannah, dan surga. Fafarriq, maka hendaklah membedakan engkau, baina man, di antara orang, himmatuhu, yang adapun keinginannya man, al-huru, ialah bidadari, wa man, dan orang, himmatuhu, yang adapun keinginannya man, raf'us sutur, terangkatnya hijab. Pon, nèka bâk dâlem nèka. Dâlem. Bedanya arif dan zahid. Nih. Orèng sè kennal ka Allah, orang yang kenal kepada Allah, itu apa bedanya dengan orang yang zuhud? Orang yang kenal kepada Allah itu keinginannya cuma satu. Apa? Memuji Allah. Jadi keinginannya itu hanyalah Allah. Allah, Allah, tidak ada yang lain. Jadi konsentrasi pèkkèran bân rassa rèya sè bâdâ Allah. Padâ bân orèng kerrong ka sè èkalèburin. Èlang laèn. Sè bâdâ è ngen-bângenna, è pèkkèranna, neng è atèna, sè èkakerrong kan. Dia ndak mau, dia itu dapat apa, tidak dapat apa, terserah. Sè penting, sè bâdâ è ngen-bângenna, bâdâ è atèna, sè èkakerrong kan. Jadi orang kenal ke Allah gitu. Dia mau dimasukkan ke neraka, ta' ngurus. Dia èpamaso' ka sowarghâ, ta' ngurus. Dia ollèya ghânjhârân, ta' ngurus. Ta' ollèya ghânjhârân, ta' ngurus. Karena sè bâdâ neng è pèkkèran, è ngen-bângen bân neng è atèna, namong Allah. Stop. Itu orang yang kenal kepada Allah. Apa bisa seperti itu? Bisa. Kapan? Tidak tahu. Wallahu a'lam. Wallahu a'lam. Sama seperti ini. Kenapa harus ada bonus? Gitu ya. Karena ghâbây pancengan orèng ma' lè dâteng. Paham? Sama seperti ini. Ada stand, ada bazar. Dâteng orèng. Sala dâteng tertuju ka wisuda. Ini biar dulu. Kalau zahid beda lagi. Kalau keinginannya arif ini, hammul arif rabbuhu. Keinginannya orang yang kenal kepada Allah, Tuhan. Allah, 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 Allah. Ada lain. Tapi kalau hammuz zahid, keinginan orang yang zuhud, nafsuhu. Mèkkèr abâ'na. Abâ'na sè mèkkèr. Ko' dâr ghi' salamet maso' sowarghâ, jhâu dâri apoy naraka. Nèka kamma sè bhâghus, bhâghus kabbhi. Cuma yang terbaik adalah, paham? Jelas? Kita ini sekarang sudah mulai berupaya untuk menuju ini. Paham, ngghi? Kaulâ bân sampèyan mangkèn nèka apowasa, ini sudah berupaya untuk menuju yang pertama ini. Kenapa? Sudah ndak berpikir tentang diri. Terro masèttonga, ka? Sampè' bhârâng sè nyennengngaghi è bulân Ramadan ditanggalkan. Aom-ro'om makro. Sampè' aom-ro'om. Aom-ro'om nèka orèng aro'om, akalambhi mapan, maghântheng, kan ghun terro patot, bhender? Terro patot, ya bâs orèng bhâghus, betul? Patot. Tapi ketika kita sudah menanggalkan itu semua, semata-mata karena ada perintah dari Allah, perintah puasa yang dibebankan kepada kita oleh Allah, yang dituju adalah Allah, maka semua yang ada pada diri kita, kita tanggalkan, kita hilangkan, kita buang, kita tidak memperhatikan. Yang kita perhatikan semata-mata adalah Allah, yang diperhatikan semata-mata adalah ridha Allah. Maka itu yang akan kita dapat adalah ridha Allah. Di dunia kita akan mendapat ridha Allah, di akhirat juga akan mendapat ridha Allah. Bila mana kita akan mendapat ridha Allah, di mana pun tempat yang kita tempati, itu akan menjadi tempat yang indah. Sehingga kata ulama, bâ'na mon kèng jhât èpakon bân Allah kaangghuy maso' naraka, padahal bâ'na abhâjâng, padahal bâ'na powasa, padahal bâ'na ca'-bâca'an, padahal bâ'na adzikir, padahal bâ'na atobhât, tapè bâ'na jhât èpakon bân Allah kaangghuy maso' naraka, maso', karna maso' ka naraka abhâreng ridhona Allah, naraka ta' panas èkaandi' bâ'na. Masuk ke rumah seseorang, ya, masuk ka compo'na orèng, antara dipersilahkan masuk dan memaksa masuk, itu lebih indah dipersilahkan masuk. Paham? Ketika tuan rumah mempersilahkan masuk, maka yang jelas tuan rumah sudah welcome ke kita, marhaba ke kita, selamat datang kepada kita. Maka apa yang dipunyai oleh tuan rumah akan dikeluarkan, disuguhkan kepada kita. Ketika disuguhkan kepada kita, pasti itu adalah yang terbaik yang dimiliki oleh tuan rumah. Kenapa? Karena tuan rumah merasa bahagia memiliki tamu seperti kita. Tapi ketika kita memaksa, terlalu memaksa masuk, terlalu memaksa masuk, akhirnya tuan rumah mengizinkan kita masuk. "Iyalah, ya torèn masuk. Ya, ya torèn masuk." Kadang suguhannya serampangan. Kadang-kadang ghun èberri' aèng, kadang-kadang ghun serampangan. Sabâdâna, sè penting jhâ' rèng jhân orèng jârèya ghun terro maso', ah. Lah, bila mana al-arif billah, orang yang kenal kepada Allah, masuk ke surga, bukan karena memang memaksa masuk, tapi karena Allah mempersilahkan masuk. "Ini loh tempatmu. Ini loh, silahkan." Suguhan yang ada di sorga, makan. Suguhan yang ada di sorga, minum. Suguhan yang ada di sorga, nikmati. Paham? Paham? Tapi bila mana kita memaksa masuk, memaksa masuk, hanya berpikir tentang diri kita, tapi tidak berpikir kepada Allah, kadang ketika masuk ke dalam sorga, Allah hilang, Allah dilupakan, yang ada hanya menikmati kenikmatan di sorga, bidadari, sehingga Allah dilupakan. Tapi ketika kita masuk memang dipersilahkan oleh Allah, "Silakan kamu masuk ke sorga, silakan kamu masuk ke dalam sorga." Ketika dimasukkan ke dalam surga, menikmati apa suguhan Allah yang terbaik, semua akan kembali kepada Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Ini teori sufi sebenarnya. Sampean setuju, tidak setuju, tidak ada masalah. Karena ini adalah pendapatnya orang tasawuf. Orang sufi begitu pendapatnya. Jadi yang dituju itu bukan apa-apa orang sufi itu. Yang dituju satu cuma, adalah Allah. Jadi apapun saja, ketika ada yang mengganggu di hati, mau menduakan Allah, orang sufi tidak mau. Orang sufi tidak mau. Jadi mon ghi' bâdâ sè aduwâ'in tor ngotorèn, sampè' pas bâdâ è ghân-bâghânna ghulâ bân sampèyan bân pèkkèranna sampèyan, sampè' lebih peduli kepada itu, itu ndak mau. Yang dipedulikan hanya satu, yaitu Nah, untuk kita bagaimana? Ya di sini dulu. Di nomor dua dulu. Terro maso' sowarghâ, iya memang. Terjauh dari neraka, iya memang. Ini dulu. Maka kemudian pada suatu saat akan masuk kepada grade berikutnya, kepada tingkatan berikutnya, dan itu dipindah sendiri oleh Allah. Semoga kita akan mendapatkannya. Jadi yang kita pikir hanyalah semata-mata Allah. Ini kitab ini memang macam-macam. Akhlak, ya. Tasawuf, iya. Ada fikihnya juga. Ya, jhâ' rèng sè ngarang nèka, sè dâlem korong ini, kan bâdâ dâlem korong. Itu adalah ahli hadis, namanya Ibnu Hajar Al-Asqalani, yang mengarang kitab Fathul Bari. Sè lowarra korong ini, kènè nyamana Muhammad Nawawi bin Umar Al-Jawi. Kènè Imam Nawawi Banten. Dhâddhi nèka orang-orang hebat memang yang ngarang. Dhâddhi sampèyan mon pèkkèr, "Ndak bisa itu. Ndak bisa." Sampèyan ghun tao ndak bisa. Ngarang-ngarang ta' tao. Menurut saya, menurut saya. Kan satèya kan jhât kennengnganna bhânta. Oh, bu, mon satèya soro mengamati, soro abhânta, nomer sèttong. Tapi ternyata dia ndak bisa. Karena apa? Ya wong ndak pengalaman. Gini, bâdâ orèng dâteng dâri Mekkah, acarèta Mekkah. Betul? Acarèta Mekkah. Sowara acarèta. Ternyata di Mekkah, bâdâ orèng ghun tao neng kètab, jhâ' bâdâ Mekkah. Tao tentang manasik haji, tao tentang manasik umroh. Masa sanèka jhâ' rèng can kètab sanèka. Madâteng ka orèng sè la marè dâpa'. Kalau di kitab itu rambu-rambu, kalau tawaf, ini dari sini ke sini, di putaran begini, nanti bacaannya begini, kan begitu kan? Ini begini, kalau sa'i itu begini, dari Sofa sampai Marwah, Marwah ke Sofa lagi, terus begitu. Itu kan rambu-rambu. Beda lagi dengan orang jhâ' la marè dâpa', marè alakonin. Jhâ' ghi' ta' toman dâpa', santa'an cora' taowan ka rèng sè dâpa'. Ini yang ngarang kitab la dâpa'. Sudah memiliki pemahaman sampai di situ gitu loh. Paham ghi? Kita tuh dâpa'. Madâteng ka orèng sè la marè dâpa'. Hah? Lu jhâ' rèng ghi' ta' towa akabin, neggur marè rèng akabin. Hah? Ta' towa akabin, neggur ka rèng marè akabin. Orèng lakè binè ridho, "Mo ta' bisa." Sè ngoca' ta' bisa, ghi' ta' towa akabin. Paham? Jelas? Acaca pondhughân, kèng ta' tao mondhuk. Neggur ka orèng sè 10 taon marè mondhuk. Di pesantren itu begini, wah, pesantren itu menurut pengetahuan saya. Pengetahuan dimma? Ya ta' tao mondhuk. Pengetahuan neng bu-ebbu rowa. Paham ghi? Jelas ghi? Masa bâdâ orèng sè berusaha ngoca' lebih tahu tentang diri saya daripada istri saya? Lucu kan? Enjâ'. Enten Kè Musri ta' sanèka. Dhu jâ' binè ghulâ 24 jam apolong bân ghulâ. Sampè' ka bâuna kento' dâlla apal. Carana tèdung ghulâ ngerrok dâlla apal. Monyèna kerrok dâlla apal. Mè' pas rèng lowar ataowan bân binè ghulâ tentang ghulâ. Lucu kan? Paham ghi? Nèka, anu, pemahaman sampai segitu kan melekas ngartè, ya. Jelas? Jelas? Iyâ, jhâ' ta' tao dâpa' ka Mekkasân, bâ neggur rèng Mekkasân. Èngghi? Oke. Mbah. Padâ bi' orèng ghighir ka ghulâ. Dhimèn bâdâ orèng ngonjhâng ghulâ. Atanya ka ghulâ. Kè Musleh bâdâ? Atanya ka ghulâ. Ghi' langghâr, ghi' kacau kanto. Kè Musleh bâdâ? Bâdâ kok, Bib. Saya tanya, "Sampèyan kennal Kè Musleh?" "Ma' ta' kennal, è." "Eh, kèng dâ' remma. Eh, kamma sè kennal ka Kè Musleh?" "Apa sè ngèssè nèng ya, anu, nèng seddhi compo' ghulâ. Ghulâ teppa' bâdâ è adâ'na." Oh. Kasokanna napa sampèyan? Enten ongghu nyata nèka. Terro ajâ ngonjhânga. Bulân napa? Ta' bisa ghânèka, Kè Musleh. Mè' bâ nantowaghi ta' bisa. Napa nembiyân, Kè Musleh? Sanèka. Arè. Mè' bâ bâdâ. Ma' bâ bâdâ. Orèng neggur ka orèngnga. Ghulâ ngoca', "Kè Musleh nèka pajhân ghulâ." Wah, bâkto ghânèka sawirna bâ ghellâ'ân kabbhi. "Kè Musleh nèka pajhân ghulâ. Mon jhân ghulâ ta' bisa, Kè Musleh ta' kèra bisa." Ghi' ta' mosèm nèka, ghi' ta' mosèm nèka. Ghi' ta' mosèm YouTube rèya. Kèng ghulâ ta' ngabâlâ, jhâ' rèng kamma. Nèka sè anu ghânèka Apa itu? Na'-kana' ghânèka. Yâ, bâdâ na'-kana' pondhuk sè ta' ngajhi, yâ. Jadi begitu. Jadi neggur ka orèngnga, atawan bân orèngnga. Molèya, terraghi bân ghulâ kassa'. Enten, kèng ta' bisa, ta' kèra bisa. Ghi tèngghâl salam Kè Musleh, ghi. Ghi. Ghi, pon. Padâ apa? Èngghi dâpa'. Ijâ engko'. Sampèyan napa Kè Musleh makè ngakowa? Ma' ngakowa ka orèng sè ma' tao. Lho, ghulâ tella bârâmpa kalè. Empèyan kennal ghi, ma' ta' kennal, è. Oh, iyâ, san-mèsan toro'aghi sakalè. Mon bâ ghulâ sè sala. Mon bâ ghulâ ghi' sala ghi, ghi' ghulâ ghi Musleh. Mon bânnè, mon bâdâ iyâ. Ta' jân berrâ' urusan. San-mèsan tè mellè ta' tokar. Empèyan onèng ghi Musleh. Onèng, ghulâ ma' ta' onèng. Coba nabi pidato ghulâ teppa' di adâ'na. Oh, ghi, wah. Apa kèng tang mowa abâ-obâ? San dâpa' ka panggung towa, san dâpa' ka bâbâ pas ghântheng, oh, mama. Aja laghun pagghun. Sudah, kita lanjut. Wal maqalatur rabi'a asyara, adapun maqalah yang ke-14, an ba'dil hukama, dari sebagian ahli-ahli hikmah, ai atibba'ul qulub, artinya dokter-dokter hati. Wa hum, adapun hukama, al-auliya, ialah para wali. Dokter nèka berarti bâdâ duwâ', ghi. Hi. Atibba'ul ajsad. Hi. Atibba'ul ajsad. Dua, atibba'ul qulub. Repot tokang syuting aja ya. Dinara. Ma' bâ ghun engko' malolo sè pano. Atibba'ul qulub. Bâdâ atibba'ul ajsad. Atibba'ul qulub. Atibbaul ajsad. Bâdâ dokter hati, ada dokter tubuh, fisik. Ya. Kalau ini bisa ditempuh di fakultas kedokteran. Kalau ini. Kalau ini bisa ditempuh di fakultas kehidupan. Ada sekolah melarat ya. Ngajhi ghâllu, marè ngajhi, Pak, adzikir. Mon ghun ngajhi malolo ta' bisa jâ. Dzikir, ngajhi. Bâdâ polè sè bâk berrâ' rè. Apa rè? Bânnya' musibah. Bânnya'? Orèng mon la bânnya' musibah kan ghi'-ghighi'. Jadi rata-rata itu para wali itu adalah pelanjut para, ya memang begitu kan? Jadi para wali itu adalah pelanjut para, al ulama warasatul. Oke, dalam sisi keilmuan itu al ulama warasatul hukama itu, ahli hati itu. Itu pewaris para nabi dalam musibah-musibah. Coba, musibah-musibah. Mon orèng nèka nyaman malolo, atèna ta' amaèn. Paham, paham? Tapè nèka ghun sè amaèn. Otak, akal yang main. Mon nyaman tok, pikiran sè main. Saya begini, bisnis ini harus begini. Maka ketika begini, tidak akan begono. Nyaman tok. Bila banyak musibah, banyak terjadi masalah-masalah, hati yang main. Kenapa? Karena Allah itu dekat dengan orang yang hatinya hancur karena Allah. Hadir Allah di hati itu. Karena setiap ada musibah, kita pasti menyebut Allah. Betul? Kita bersandar kepada Allah. Coba seperti sekarang, lapar. Masa, "Wuh, kah," ta' kèra jâ. "Aduh, kah," adâ' ta' kèra. Palèng, "Allah. Nyo'on sabbhâr, ya Allah. Lapar, lapar. Nyo'on sabbhâr, ya Allah. Nyo'on sabbhâr, ya Allah. Nyo'on kowat, ya Allah. Nyo'on kowat, ya Allah. Nyo'on kowat." Sanèka, ngghi. Akal hampir dibuang, hampir ditanggalkan. Karena akal ini yang membuat berat tidak berat. Paham? Kok tanya, ghulâ tanya ka sampèyan, mana berat puasa sunnah dan puasa wajib? Puasa wajib. Daripada puasa, coba. Sampèyan mon nèka puasa sunnah, dâri èndhângnga, kadhâng ta' saor, bener? Bener? Mampu ta' mampu? Mampu bisa. Nang-tennang sampèyan. Arapa ma' èndhâng? Karena bi' sampèyan ta' èpèkkèr. Mon wajib jhâ' sampèyan ribet, kèpo, rèmpong. Apa dhâggi' saoran, ya? Kol bârâmpa saor sè nyaman? Betul? Kita alako la èpèkkèr. Les. Coba, sampèyan nèka mangkèn nalèkana ngajhi nga' nèka, ta' kèra sempat ngabâs ka roma. Kol bârâmpa la? Ah, sempat. Ah, sempat, kan? Coba sampèyan toju' bi' kadhibi'ân. Dung-tèdungan. Ya, pas malolo, Cong. Bilâ sè asar arèya? Betul? Akal berarti. Sè aghâbâyân lesso rè? Akal. Entar jhâlânan sampèyan ka Banyuwangi. Jhâ' rèng la kabbhi bâdâ sè pèkkèr, ghi' ta' mangkat la lesso kadâ. Na, è bundu'â apa dâ' remma nasè' rèya? Apa ngakanè bâru? Ya, tapè mon ngakanè bâru bâkowa abin. Adâ', iyâ mon cocok, torot rèya. Sè lesso ghi' ta' mangkat. Bhender? Arèya padahal ghun berangkadhâ lagghu'. Dhinèng sampèyan dhâng-kadhâng dâri bângalla mèkkèr sataon aghi'. Mangkana ghulâ sampè' mangkèn nèka, ca-kanca panitia umroh, sè umroh noro' ghulâ nèka mangkèn mèkkèr. Oh. Sanèka kok, ghulâ ta' mèkkèr, ta. Jhâ' ghi' korang 8 bulân. Omor ghi' ta' ètemmo jhâ' dâpa'. Matè la, Bang. Pèkkèr jhâ' kènè' ma' nyarè lako. Lesso ghi' ta' mangkat. Kènto ompama dhâggi' dâri bandara kèya. Apo? Dâmma. Ah. Jhâ' lako. ongghu belum tanto odi', ma' dâlla 40 bulân lè pèkkèr mangkèn. Jelas? Nyarè lako. Ya bilâ la anu la daftar, daftar. Marè nyabâ', wis la. Nggak tao saya pèkkèr, mo sala ra-para. Bilâ ra-para. Nèka pesawatta sè mèra napa sè biru? Buru ghâllu. Mon ghun cang-ancang, ya torè. Cang-ancang nènga-nènga. Kèng jhâ' endi papasor sè ra ghâllu. Kita ètemmo, kè. Pokon ko' kodhu judhuwân rèya. Bânnè la. Ko' ta' kèra odi' mon ta' bhâreng rè. Endâ' emma'. Jhâ' rèng pèkkèran atè mangkèn bân atè dhâggi' la ta' padâ. Bhender? Empèyan è marèn toron dâri masjid, langsung lalesso. Qur'an la marè bâca, TV, Pak. Tes. Bâca, Pak. TV, Pak. Tes. Langsung dâteng, Pak. Jus Marjan. Pas es batu ghâggâr di atas. Tes. Ngolpa. Ghâllu èbher, men. Pangoca', tang binè kodhu aghâbây ngarèya. Ausul ka binèna. Walè'. Ghi. Mon cakalan è wènga rowa nyaman. Ghi. Oh, request. Request, pesenan, by request. Pesen kabbhi, duat. Dhâddhi samèja, Pak. Toju' pangoca'. Kakana kabbhi marèna. Pas tatemmo bân rèng-ghuring jhâghung la kennyang. Adâ' sè ghellâ' lo Marjan ngota adâ' ya adâ' la. Sè es teler adâ'. Wah, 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 wah. La mo temmo ra. Jelas. Jhâ' mo temmo, jhâ' rèng belum tanto èkakan. Bâdâ kèyaè lambâ' anu, èparèpot santrèna. Pasa'an ngajhi. Santrè sè laèn nyambi buka'an. Jhâ' la asar. Sèttong napa ta' nyambi? Sè ta' nyambi rè lebur jâwâbbhâ. Ma' ta' nyambi, Jong? Bhunten. Arapa jhâ' laènna nyambi? Enjâ' belum tanto jhâ' odi' sampè' maghrib, Kè. Bhender, Kèng, dâ' remma dâ' iyâ. Kè, bhender, Kèng, dâ' remma kènè. Lo jhâ' temmo jhâ' sampè' maghrib. Mon pas odi' bâ'na sampè' maghrib marèn. Sè laèn nyambi kabbhi. Padâ ma' bâ'na. Ngambung, Kè. Ternyata kala ka sè pasra. Bisa lè-mèlè jhuko'. Yâ, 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 tang diri. Yâ, kemma. Bânnya' jhuko', Pak. Rèng pasra dâ' iyâ. Po-ampo pas tobughân. Lebbi tobu bân sè yap-siyap, ro. Nah, ma, ma. Mon rèng pasra ma' kabbhi mabâdâ, ma. Coba, coba. Ta' langkong bahasa ghulâ bâk anu, sènga' jhâ' merasa tersinggung, ghi. Sènga' marèn jhâ' wah kotem, lho. Ghi? Paham, ya? Paham? Paangkoè orèngnga, pagghun kala ka rèng lo'-lo'. Mon ta' majâr mangkèn patè pon. Ghilâ patè, jârèng, jârèng. Kaulâ jâ' kèng jâ' tandhi, mon. Ta' kèra matè, jâ'. Kurang ajar, mon. Ternyata bâ'na abinè budi, bân. Abinè budi, to, ècolakem, neng, neng. Mon, ngako, bân. Apa iyâ, bâdâ aremma? Èpatèna bân ko'. Iyâ, bâdâ aremma, la tèmbhâng. Lesso, lo'-lo', akhèr sè mokol lo'-lo'. Jâ' ghellâ' bân, wi. Dhâddhi begitu. Artèna, pakerrasen, pagghun kala ka rèng pas. Paham? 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 Dhâddhi, sampèyan mon pas pasra ka Allah. Èngghi ampon. Padâ bân bâdâ kabulâna Allah ètanya'aghi sènèka. Neng hadis qudsi, rè. Maju. Èngghi. Abâs kadâ'. Awo. Pas bâdâ catetan, lembârân, tong-settong lembârân nèka sapamandhângnga panta, sapamandhângnga mata, lancong. Ghânèka bâdâ 99 lembâr. Wah, ngabâs dâ' laoro', tasè' kowa. Sapamandhângnga dâ' iyâ lanjhângnga. Jadi, wah, bâdâ 99 lembâr. Kabbhi rè essèna dâ' sè bhâghus sakalè. Jhubâ' kabbhi. Ajâriyâ catetan amal bâ'na jâriyâ, jhubâ' kabbhi. Èngghi. Ngako, man. Èngghi. Adzalamaka ahad. Bâdâ sè dholim malaèkat ka bâ'na, bâ'na ta' alako èkabâlâ alako. Ndin abdhina kabbhi. Ngako. Èngghi. Rema. Bhunten, bânnè dâ' iyâ rowa. Èngghi. Nah, ternyata Allah nèka makalowar bi' tokoh. Kertas nè' ini, nè' ini. Ada la dzulma lakal yaum. Tadâ' sè dholim ka bâ'na satèya, makè engko' ta' bisa jâ'. Bâ'na makè kalakowan nè' kènè' bi' engko' èpatawa. Arè kalakowanna bâ'na sè kènè'. Pangoca', ta' langkong. Apa? Todus. Kajhubâ'ânna 99 lambâr. Kabhâghus nè' ini. Allah adhâbu, "Neng, neng, ra, sè nya-bânnya' bhentang." Arè dialog kita, ya. Malaèkat ngartè sampèyan. Makon ka malaèkat, "Pelkot malaèkat, bânnè orèngnga. Pelkot malaèkat, kertas malaèkat, èpelkot sè 99. Grobak, grobak, pelkot. Sabâ' neng lembang sè kacèr è tèmbhângan. Sabâ'. Sè nè' kènè' bhâi sabâ' ka sè kanan. Tebbhugghân kala ka sè kènè'. Ghâjâ' ngejjhit." "Dâ' remma, bân?" "Ngèrèng dhâbu." Iyâ, polana la salamet. Arè, mon neng Basra. Embiyan mon neng è meja hijau, rowa. Embiyan, maaf, ghi. Mènabi neng kama, neng kejaksaan bân apa. "Kamu kenal ini?" "Ndak tahu." "Kamu kenal?" "Kurang tahu." Aropa kabit, lo. Sala abit sidângnga bân, èngghi. Ngèco' ongghu. Èngghi, ko. Lha napa can sampèyan? Aro dibudin kapotosna bilâ la 3 taon, 3 taon. Ghu lagghu bâdâ remisi, ro. Mon sè ta' ngako, sè ta' ngako, sè ta' ngako, sè ta' ngako. Jhân berrâ', ro. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan la sanèka, mon pon abdhina ta' andi' kabhâghusân sakalè, bucco'. Makè andi' kabhâghusân kèng èbhândhing kalabân nè'mat ajunan, ta' sabârâmpa kanè'matan, ta' sabârâmpa ibâdâ abdhina èkabhândhingngaghi ka nè'matta ajunan. Abdhi nyo'on sapora, ya Allah. Poko' abdhina orèng ta' ghenna. Dâ' iyâ. La pas-pasra kal. Maso', kala orèng lemmes, ko. Seru sè pembahasan, ya. Ollè sakonè' kan sè penting katerranganna bânnya'. Makè Arab-Arab malolo lanjhâng bân ta' ngartè, padahal ta' lebur kèya. Man tawahhama, man barang siapa tawahhama yang menyangka siapa man, anna lahu sesungguhnya lahu bagi man, waliyan pelindung, aula lebih utama minallah dari Allah, qallat maka sedikit ma'rifatuhu apa kenalnya man billah kepada Allah. Wal makna adapun artinya, man barang siapa dhanna yang menyangka siapa man, anna lahu sesungguhnya lahu bagi man nasiran apa penolong, aqraba atau aqrabu ialah lebih dekat minallah dari Allah, wa aktsaru dan lebih banyak nusratan pertolongannya minhu dari Allah, fa innahu maka sesungguhnya man lam ya'rifillaha ta'ala tidak mengenal kepada Allah. Wa man dan barang siapa tawahhama yang menyangka siapa man, anna sesungguhnya lahu bagi man aduwan apa musuh, a'da yang lebih parah min nafsihi dari nafsunya man, qallat maka sedikit ma'rifatuhu apa pengetahuannya man binafsihi kepada nafsunya man. Ai artinya, wa man barang siapa dhanna yang menyangka siapa man anna sesungguhnya lahu bagi man aduwan apa musuh, aqwa yang lebih kuat min nafsihi dari nafsunya man, al-ammarah yang menyuruh, wal lawwamah, nafsu al-ammarah, wal lawwamah dan nafsu lawwamah, fa innahu maka sesungguhnya man lam ya'rif maka tidak mengetahui siapa man nafsahu kepada nafsunya man. Ini lagi. Sapa orèng sè andi' sangka'an jhâ' bâdâ pitolong selain Allah sè lebih kuat dari Allah, berarti ta' kennal ka Allah. Paham? Bisa nènga? Iyâ, mon ta' usaha, ta' bisa. Mè' bâdâ nènga, berarti ta' patè kennal ka Allah. Ida emma', emma' towa bhânta molo. Ta' bisa. Ta' bisa. Iyâ, ghellâ' nè, intina la pasra, paham ghi? Tapè mon bâdâ orèng sè nyangka, bâdâ moso sè lebbi jahat katèmbhâng abâ'na dhibi', berarti ta' kennal ka abâ'na dhibi'. Musuh terjahat itu adalah diri sendiri, nafsu kita, bukan orang lain, tapi diri kita. Jelas, ghi? Bhâncèngan. Torè, ghulâ aberri'na. Ghulâ kèng ta' aghâmbhâr orèng, kèng aghâmbhâr rèng-orèngan. Kèng cèthak bân cèthak. Tangghep dâ' iyâ. Bâdâ sè pècos. Anu, bâk abit bâdâ è labâng. Iyâ kan bâdâ dâ' iyâ, ma' cèthak mèngkèr, abit bâdâ è labâng, yâ. Labâng apa? Labâng kehidupan. Pandingngaghi. Nèka abang nonè. Abang nonè. Parèngaghi. Apa kanto? Apa yang terjadi anggapan dâri nonè ka abang, gara-gara dhâng-kadhâng kèng ollèna dâri abang ka nonè. Ngartè, Mbak? Hah? Sahrawi. Binèna. Tao jâ' binè sè kemma. Otabâ, ya, sapa rè dâ' iyâ, ta? Maaf, ghi. Apa yang dianggapkan oleh orang ini ke sini, ini timbal balik. Karena timbal baliknya ini ke sini. Èbèrri'na conto. Kor jhâ' pegghel. Bân abinè polè, Pak. Padahal enjâ'. Ècurigaè malolo. HP-na, anu, curigaè. Arè terro ècurigaè malolo. Dhi-budhina ma' abinè ongghu. Karena nyamana hubungan timbal. Ngartè, ya? Apa yang terjadi kepada kita kebanyakan itu karena kita sendiri, paham? Bânnè conto ca'-bâca'an. He. Sampèyan ca'-bâca'an. Bismillahirrahmanirrahim. Bilâ bâdâ moso torkop, duwâ' bulong. Otabâ tegghu, otabâ napa? Bilâ bâdâ moso, anti moso, anti moso, anti moso. Pamatè malolo sampèyan. Èngghi. Ternyata adâ' moso sakalè. Maka kekuatan dzikir itu, sè anti moso, anti moso, nèka pas nyepletter ka orèng panèka. Dhi-budhina nèka pas amoso. Ma' lè tabhuktè apa sè èbâca dâ' ka mosona. Jelas. Sè lebbi bhâghus dâ' remma? Ayo la maca sholawat. Maca sholawat. Sampaikan salam kami kepada Rasulullah. Sampaikan salam rahmat kami kepada Rasulullah. Terus pendidikan nèka. Jadi, ketika kita mencintai kepada seseorang, ketika kita bellas ka sèttong orèng, insya Allah orèng bakal bellas kepada kita. Paham? Boh, ghulâ la bellas, Kè Musleh. Sholawat la ètemmo èbhu'na, la bânnya' ghâllu. Dimma ma' bâdâ ghâlluna? Ghulâ la maca sholawat dhâng sabârâng, ghulâ la maca sanèka, ghulâ la maca sanèka. Ma' ghi' bâdâ sè amoso. Biyasa. Anapa? Ma' lè ta' ghun abhânta malo. Jelas? Jelas? Enga' ghulâ. Ghulâ panèka acarèta'an Nabi Muhammad èmosoè orèng. Nabi Muhammad dibeginikan orang. Nabi Muhammad pernah dibeginikan orang. Ghulâ carèta'an. La dâ' remma mon pas ta' èrassa'aghin, mon ta' ghun èkacarèta malolo. Kan ta' lebur. Dhi-budhina pas èparassaèn. Udah iyâ, iyâ, sakè'en èkamoso orèng. Kan begitu, kan? Jelas? Jhân sè ghellâ', mon ghun abhânta Google Map, nèka ta' kobâsa mènabi ta' dâpa' di, paham? Pajhât la sanèka. Pokon mon ghi' neng dhunnya, adâ' carètana nyaman. Sè bâdâ ta' nyaman. Tapè kaangghuy ngaollè sè nyaman. È ka'emma? È sowarghâ. Amin. Sallallahu Muhammad. Alhamdulillah, nèka suatu hal yang menurut saya kejadian agak antik, ya. Kaulâ ghellâ' sowara adâ'. Morok ka Kè Arif, maksa'aghi kaulâ. Kol 9 ghi' buru morok, maksa'aghi. Kèng polana la abit kaulâ ta' anu. Sowara, maksa'aghi. Nèka wah keluar terus. Subhanallah. Dhâddhi ghellâ' la ta' adâ', adâ'. Morok ka Kè Arif, hawa, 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 sanèka. Kèng kaulâ la mangkat. Sè penting kok la dâpa'. San la dâpa' marèn parkara kèng negghu' mik pas ta' kalowar wa'-hawa'an. Toronna marèn, sè penting la dâpa'. Tapi ternyata, Masya Allah, tabarakallah, kasuhakanallah, kalowar nèka. Ya Allah. Jadi, ngara mon pasra maksa'aghi ka Allah, insyaallah ghi' èparèng bân Allah. Pokokna ghi' bâdâ è jhâlân Allah. Selama kita punya kemauan, kita pasrahkan kepada Allah, Allah nanti yang mengatur. Ya, marè pas ta' parcajâ. Jhâ' sè andi' sowara Allah. Paham? Ya, berarti. Sè andi' kekuatan juga Allah. Nah, ini kan, kaulâ sehat polè. Malem cuaca dingin waktu istighasah kan? Itu, anu, la betul-betul, anu. Ya kan, itu mana, Bu? Jadi ini pembelajaran bagi kita. Dâ' polè, torè pon. Adâ' sè bisa èambuwâghi kecuali Hasbunallah. Tegghu' gini. Maka jangan pernah ada di hati kita kecuali ada Allah. Sè laèn, coba sabâ' ghâllu. Sabâ' ghi'-mèghi' ro. Ghir-mèngghir, coba cè' maso'an. Sabâ' tanèyan. Mon sè pamaso' pacè' ngadâlemma Allah bân Nabi Muhammad. Laènna bâ' tanèyan ghâllu. Ghi, polana ghâruwa ta' bisa, tan. Empèyan sè ngabbhiyâghi alako. Ghi, sampè' nokangè nas-panas. Ngecor. Padahal pasa'an. Demi saèra, Ghuru? Demi padahal dhâng-kadhâng ana' ta' èjhâb ka ghulâ bân sampèyan. Macor cè' pegghellem, yan, Bu. Èngghi ngongghuwân, ghi? Padahal ana' ta' ibu'en pon sakè', pas ngotta. Wah, wah, ngotta. Sampèyan. Aro ana'na sè nyalèn embu'en bâji'. Tapè ana'na bilâ ngotta, Allah, sè salènèn, èkeppè', è dâlem kabâdâ'ân ngotta. Betul? Pilek è kadhâng la ta' tao ka bâji' seddhot. Betul? Ya, kita ngabbhiyâghi ka urusan anak, tapi ternyata anak tidak peduli kepada kita. Betul? Tapi kita kepada Allah ta' ngabbhiyâghi ka Allah, kèng Allah ngabbhiyâghi ka sampèyan. Ghulâ ka Allah bân ka sampèyan nè, ka Allah, ta' ngabbhiyâghi. Sekadar bilâ ghun èpanggil, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Dhuhur langsung berjamaah. Arè polana pasa'an. Oh, mon bânnè pasa'an, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Ta' bâjângnga. Doa, abit ghi-dhâggi. Ta' ngabbhiyâghi ka Allah. Kèng Allah ngabbhiyâghi ka sampèyan bân ka kaulâ, nyabâ ta' ètajâ', nyabâ pagghun èberri', oksigen gratis. Dhâ'ârân èparèngè, empèyan bhuto nèka èparèngè, èberri' jhâlân bân Allah. Allah ngabbhiyâghi ka sampèyan, makè ghulâ bân sampèyan ta' ngabbhiyâghi ka Allah. Anapa ghulâ bân sampèyan ma' ngabbhiyâghi ka orèng, jhât sè pagghun ta' kèra ngabbhiyâghi ka ghulâ bân sampèyan? Hah? Halo? Cengngeng? Hah? Empèyan binè'an ngabbhiyâghi ka lakèna empèyan. Oh, ngabbhiyâghi. Bâdâ rèng binè' raddhin ghi. Paham? Sè lakè' ngabbhiyâghi ka sè binè', oh, ngabbhiyâghi. Padahal sè binè' dhâng-kadhâng belum tanto cocok kabbhi ka sè lakè'. Tapè mon Allah cocok ta' cocok, bi' Allah pagghun èkabbhiyâghi, nè'mat èparèngaghi. Èbâghi, betul? Empèyan ngabbhiyâghi ka sè binè', padahal belum tanto sè binè' mon andi' pèssè ngabâlâ ka empèyan. Jhâ' kadhâng yerrep bân sè binè'. Bâdâ tadâ'? Jhâ' bânnya' ra kabbhi. Betul? Empèyan ngabbhiyâghi ka sè lakè', padahal sè lakè' belum tanto cè' jujur ka sampèyan. Betul? Ayo, sè jujur, bân sè ngabbhiyâghi ka ghulâ bân sampèyan. Pasèra? Allah. Èlanjuttaghi bân utusna Allah. Pasèra? Rasul. Sampè' Rasulullah ta' mèkkèr ka abâ'na, ta' mèkkèr ka pottrana, ta' mèkkèr ka kaluwargana. Tapè sè èpèkkèr sareng Rasulullah adalah keselamatan ummatnya. Ayo kabbhiyâghi ka Allah, ayo kabbhiyâghi ka Rasulullah. Karena Allah bân Rasulullah ngabbhiyâghi ka kaulâ bân sampèyan. Allahumma shalli ala Muhammad. Jelas? Ayo, èngan bângèna, bâdâ Allah bân Rasulullah, bâdâ Allah bân Rasulullah. Èngghi. Ya, mon masalah orèng amoso ka sampèyan jhâ' sarèna, dhu napa jhâ' sampèyan maghi kamoso ta' kèra pas langsung, put, matè? Enjâ'. Paham? Tidak ada pengaruhnya. Ayo. Yang ada dalam hati adalah Allah, Rasulullah, Allah, Rasulullah. Lah nèka manfaat orèng apasa. Kenikmatan ditanggalkan hanya demi perintah, hanya demi perintah Rasul. Jelas? Dârma, dârma, dârma. Eplong atèna. Eplong. Mon la eplong berarti bâdâ ollèna. Paham? Ngajhi nèka sè eplong atè. Bânnè pakana otak, tapè pakana atè. Dhâddhi ngajhi nèka pakana atè, bânnè pakana otak. Mon ghun pakana otak, èkadebat, dung dhâr-bhendhârân. Bhender? Tapè mon pakana atè, kènto èkaandi' abâ', èkasango sampè' matè ghu'-lagghu' ngadhep ka ajunanèpon Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. Ya Allah biha. Ya Allah bihusnil khatimah. Ya Allah biha. Ya Allah biha. Ya Allah bihusnil khatimah. Ya Allah biha. Ya Allah biha. Ya Allah bihusnil khatimah. Ya Allah biha. Ya Allah biha. Allah. Ya Allah bihusnil khatimah. Ya Allah biha. Ya Allah bihusnil. أشهد أن لا إله إلا الله، أستغفر الله، نسألك رضاك والجنة. أشهد أن لا إله إلا الله. نسألك رضاك والجنة. أشهد أن لا إله إلا الله. أستغفر الله. نسألك رضاك والجنة. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. Undangan umum, dhâddhi ajunan so'ona lèngghi lagghu' malem èngghi. Acara wisuda ka'dinto. Èngghi mènambiya tarawih ka'dinto saè, ta' tarawih ka'dinto saè. Lastarè tarawih langsung acara dimulai. Sè bhâdhi acarama Al Habib Abdul Qadir bin Zaid Ba'abud. Lar moghâ tadâ' aral malintang. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.